Smith ar tafliad. Oswald Bale yn tasgu at Josh Locke, wan ta Locke. Mae yna bimp o chwaraewyr o gwmpas o Josh Locke yn dal i fynd. Rhediad da gan Locke. A'r bel yn disgyn i Callum Roberts. Wel am rediad gan Josh Locke. Dawnsio i ffordd heibio 4 neu 5 o amddiffynwyr. Ac yna, wel mi oedd o'n gyfle anodd yn y diwedd i Callum Roberts. George Hughes. Wel, Josh Locke. Wel, o'n gwbl rhydd. Amddiffyn Cei Conna. Cysgu yn y fan yna. Dyma Calvin Smith. Nôl i mewn gan Hughes. Rushton yn ei gwylio hi'r holl ffordd yn gollwng y bel. Cyfle i Aaron Williams, ond mae yna i Smith, i Dominic Smith. Wel, hanner cyfle i'r dre newydd o gamgymeriad John Rushton. Ond mi fydd Dominic Smith yn siomedig na chafodd o afal gwell ar hwnna. Disney. Dych am Hogan, Hogan, ond mi gadwodd y bel i fewn ar dir y chwarae! Rhys Hughes! Camgymeriad gan Alex Swindell yn y gôl. Yn gosod y bel yn dwt i Rhys Hughes. Oedd hi'n haws sgorio'n fanna. Dyna'n union nath o. Flanders. Flanders lledu'r chwarae'n oh, gwych. A Tris Hughes, Hughes, Hughes ffigio i ergydio rwan. Mae'n mynd amdani! O, oh, taro'r trawst! O, oh, Rhys Hughes, mor agos. Flanders, mi dasgith honna allan, ond Rhys Hughes, mi ffigiodd unwaith, mi ffigiodd ddwywaith. Mae'r golwr wedi guro'n racs yn fanna. Callum Roberts. George Hughes ar gael. Dyma fo. Mae Oswell ar y postyn pella. Mae Dom Smith yna hefyd. Dwi'n ta, mae yna le, mae yna amser. Da ni fewn i funud sy'n cael ei ychwanegu ar derfyn yr hanner cynta! Ac Aaron Williams yn unioni'r sgôr. Mi gafodd o ryddid y cwrt cosbi. Bwled o beniad i gefn y rhwyd. 13 o funudau ar ail hanner, diwch ar Rhys Hughes yn chwipio'r gic gornel i fewn! O'r cyffyrddiad lleia un gan Luca Hogan a'r bel yr ochr anghywir i'r postyn. Cyfle gorau yr ail hanner yn mynd i'r tîm cartre. Croesiad i fewn i'r cwrt a draws wyneb y gôl. Jack Kenny mor agos ati. Y bel yn cael ei chwipio ar draws. Agosau at y 10 munud ola. Wrth i Marriott chwipio'r geg gornel i fewn, mae'n disgyn i Declan Poole, mae yna eto i Poole! Maen nhw'n hawlio llawion Shane Sutton yn arwrol. Taflid ei hun o flaen y bêl i rwystro gôl sicr i Gei Connah. Dominic Smith a'r tafliad i'r dre newydd. Mae'n disgyn i Robbie Evans. Mi gafodd ei wiriad, mi oedd angen yr arbediad gan John Rushton. Oedd hwnna yn mynd i mewn ar i bostyn gosa. Mi fydd y golwr yn effro ac yn ildio'r gic gornel. Robbie Evans ar ergyd. Josh Locke ar gic gornel i'r dre newydd. Yr un uchel y golwr yn gorau dyrnu hi. Allan at Sharp, Locke yn ôl at Oli Sharp, Sharp ar ergyd, mi gafodd ei wiriad a mi oedd angen yr arbediad. Gwiriad ar y ffordd. John Rushton yn ymateb ar yr eiliad ola. Arbediad campus arall gan golwr Cei Connah.